Force. Ayan. So, pakpakan naton nila, mga kasangkayan, for that very wonderful song or surprise number. Oo. An ira, of course, heartfelt nga pasasalamat ngada kan Governor Ikot, ngada ha aton mga board members, para nga tanan, oo, nagkikita ha aton. May CCTV. May CCTV. Live kita yana. Oo. Makita ka iya mata. Makita ka, oo. Oo. Iya mata, may-ada iton CCTV. Nakita ito iya ha imo. Maaram iton hi Gov Ikot kun ano it natatabo dinhi ha Barangay Zone 1. So yana, magpapasalamat ka, masiring ka, makaway ka anay. O, kaway. Damo nga salamat, Governor Ikot, han food pack. O, anay, para maparong masiring ka liwat. Okay, sige. Damo nga salamat, Governor Ikot. Mayor Amparo Monteza. There you go. Hi Konsehala Ruta. Adi gihapon Konsehal Agnes. Ngan of course, si Konsehala Jerry Espero. Okay. Okay, so mga kasangkayan, adi gihapon, syempre, an aton iba pa nga mga konsehales o mga kapitanes. Yes. Okay, so yana la, mga kasangkayan, para i-welcome kita ngatanan hini nga aton mahinungdanon kaupay nga katitirok. O, adi gihapon hi Vice Mayor, pakpakan naton, mga kasangkayan.